Шупашкар районӗнчи физкультурӑпа спорт комплексне виҫӗ уйӑх каяллах туса пӗтернӗ. Анчах та ҫынсем унта халӗ те ҫӳреймеҫҫӗ. Мӗншӗн? Ҫак ыйтупа Ишлейсем Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем патне тухнӑ. Тӗплӗнрех Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Ҫитменлӗхсем тӳрех куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Акӑ, пӗр пӳлӗмре тӑрӑ юхтарать. Шыв тумланине пуҫтарма витре те лартнӑ. Ҫӗнӗ ФОК мӗншӗн шӑтӑк пулнине унӑн директорӗ Сергей Виноградов ҫитес вӑхӑтра тӗпчеме шантарчӗ. Тепӗр тесен хальлӗхе спорт комплексне ҫын ҫӳремест. Ҫитменлӗхсене тен маларах та палӑртнӑ пулӗччӗҫ. Тӗслӗхрен, кунта ҫӑвӑнмалли пӳлӗм вырнаҫнӑ, анчах та ку алӑка темшӗн хупма пулмасть. Паянхи куна чылай пӳлӗм пушӑ, сӗтел-пукан ҫук, спорт хатӗрӗсене те вырнаҫтарса ӗлкӗреймен. Бассейн вара хатӗр, шыв тултарнӑ, тасатнӑ. Анчах та хальлӗхе ҫынсем унта ишме пултараймаҫҫӗ. Шыв пахалӑхне Роспотребнадзорти специалистсен тӗрӗслемелле. Кӑтартӑвӗсем ҫак кунсенче паллӑ пулӗҫ. Ишлейсем ӑнланмаҫҫӗ, мӗншӗн физкультура комплексне авӑн уйӑхӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫнӑ хыҫҫӑн алӑкне тепӗр кунах хупнӑ. Спорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Татьяна Рябинина палӑртнӑ тӑрӑх, объекта хута яни пирки сӑмах та пулман. Мӗншӗн тесен чылай документ хатӗрлемелле. Килӗшӳ тӑрӑх ҫак ӗҫе раштав уйӑхӗн 25-мӗшчен туса пӗтермелле пулнӑ. Раҫҫей халӑхӗ фрончӗн хастарӗсем кунта халӑх ыйтнипе, Ишлейре пурӑнакан ҫынсем ыйтни пирки кунта килсе пӑхас терӗмӗр. Кунта ҫӗнӗ комплекс уҫнӑ, физкультурно-оздоровительный комплекс, унка тесе ят панӑ ӗнтӗ. Ӑна вӗсем питӗ пысӑк праҫник ирттерсех кунта 28 сентябрьте уҫрӗҫ. Яваплӑ ведомствӑран пӗлтернӗ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗнче Россия спортивная держава ҫӗршывсем хушшинчи форум иртнӗ. Унта Чӑваш Ен хутшӑннӑ май сумлӑ хӑнасене инҫет мелӗпе Шупашкар районӗнчи ҫӗнӗ объектпа паллаштарнӑ ҫеҫ. Строительствӑна та тин пӗтернӗ пулнӑ. Комплекс камӑн пурлӑхӗнче пулнине палӑртиччен вара икӗ уйӑх иртнӗ. Халӗ вӑл Юность стадионӑн шутланать. Физкультура керменӗпе ҫумӑн шкул вырнаҫнӑ ҫамрӑк спортсменсен кунта ҫӳресси пирки ӗмӗтленмелле ҫеҫ-ха. Вӗренӳ министерствинчен лицензи илмелле. Ӑна медицина пӳлӗмне кирлӗ пек йӗркелемесӗр памаҫҫӗ. Ыйту чылай. Сӑмах май, кунта халӗ ачасемпе ӗҫлекен тренер та ҫук. Спорт комплексӗнче объекта ҫитес ҫулхи иккӗмӗш кварталта туллин ӗҫлеттерсе яма шантарчӗҫ пире. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова.